Ног город, ног скъола. Сӕйрагдӕр та сабыр цард. Луганскы областӕй Логвиновты бинонтӕ ралыгъдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Ам сыл сӕмбӕлдысты зӕрдӕхӕларӕй, ссардтой сын фатер. Бинонты кӕстӕр Станислав базонгӕ йӕ ног ӕмкъласонтимӕ. Дӕсӕм мартийы Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕудзысты, ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, 500 ахӕм адӕймаджы. Логвиновты бинонтимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Меня зовут Максим. Меня Стас. Афтӕ хӕларзӕрдӕйӕ ахуырдзаутӕ сӕмбӕлдысты сӕ ног ӕмкъласон Станислав Логвиновыл. Лӕппу кӕд ныр ӕдас ран ис, уӕддӕр йӕ хъустыл уайы хӕцӕнгарзы нӕмгуыты къуыззитт. Двое суток мы добирались, мы сутки были в Грозном в Чечне. Потом за эти сутки мы нашли здесь жилье, нам помогли. То есть помогли снять в частном секторе домик небольшой на две комнаты со всеми удобствами, с условиями, то есть газифицированный, все хорошо. Сӕ ног хӕдзармӕ хӕстӕг горӕты 44-ӕм скъола. Ам лӕппуйы ӕрбацыдмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Бахастой йӕ фыццӕгӕм йе къласы номхыгъдмӕ. Самал ын кодтой ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ, чингуытӕ, хызын, суанг ма скъолайы уӕлӕдарӕс дӕр. Он уже в списках горячих. Сывӕллоны бахастам сӕрмагонд номхыгъдмӕ, исдзӕн хъарм хӕринаг куыд нӕ иннӕ скъоладзауты, афтӕ. Кӕд йӕ бинонты бафӕнда, уӕд-иу лӕппу баззайдзӕн фӕсурокты къорды дӕр. Афтӕмӕй скъолайы исдзӕн зонындзинӕдтӕ, уыдзӕн ын лӕвар хъарм сихор дӕр. Зонындзинӕдтӕм фӕндагыл Ирыстоны Станислав ӕрлӕудзӕн райсом. Лӕппуйы бинонтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнхъӕл нӕ уыдысты, афтӕ сӕ кӕй суазӕг кӕндзысты. Люди очень добрые, очень отзывчивые, то есть все легко, все просто на самом деле. Я, конечно, ожидала, честно говоря, худшего, я не думала, что будут так принимать. Ребенок у меня нашел у себя во дворе уже товарищей. Волновался, да, очень волновался, конечно, потому что там остались свои друзья и свои одноклассники. Стас, расскажи, как тебе новая школа, ребята? Ну, мне даже понравилось немного. Ну, Завтра уже придешь? Да. Бинонтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты Луганскы областӕй. Бахъуаджы рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы 44-ӕм скъолайы цӕттӕ сты фылдӕр сабитӕ райсынмӕ. Очень большая школа, нас Не скъола у егъау, ӕдӕппӕтӕй нӕм ис 2300 ахуырдзауы, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, уавӕр тагъд рӕстӕг хорзырдӕм кӕй фӕивдзӕн, сӕйрагдӕр у дунейы сабырдзинад. Сӕ хӕдзар ӕнӕбары чи ныууагъта ӕмӕ лидзын кӕй бахъуыд Донбассӕй, уыдон уал ӕрбынат кӕндзысты республикӕйы санаториты дыууӕ фӕлтӕрӕй. 500 адӕймаджы Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлдзысты дӕсӕм мартъийы. Калоты Дзерассӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.